Witajcie w Himalajach. W tej serii dowiecie się, jak się tu dostać, jak tu przetrwać. Czy taki trek jak Everest Base Camp to rozrywka dla każdego? Jak zwykle u mnie dowiecie się też, co się tutaj je. I przede wszystkim popatrzymy razem na najpiękniejsze góry świata. No to zaczynamy. Raczej ciekawy poranek za nami. Mieliśmy mieć wyjazd o 10, natomiast pan zadzwonił do nas śpiących o 7:50 i mówi: chłopaki, bądźcie gotowi za 15 minut. No i trzeba się było zebrać. Jedziemy już na lotnisko. Zmierzamy do Lukli, aby zacząć naszą przygodę z trekkingiem do Everest Base Camp. I zwykle taką podróż zaczyna się samolotem, ale nasz organizator ma dla nas troszkę inny pomysł. I oto właśnie ów plan. To jest nasz transport do Lukli. Ogień. Oh, go ahead, sorry. How long is the flight? 45 minutes. 45 minutes. Yeah. Raczej nic nie będzie słychać, ale lecimy. Dolecieliśmy. Kosmos. Jesteśmy. Na gorąco z lotniska w Lukli. Marcinku, jak wrażenia? Shaky and exciting. Shaky and exciting, no troszkę nas potrzęsło, bo generalnie przelatywaliśmy między takimi wysokimi górami, tak byliśmy mega wysoko nad ziemią i jeszcze przelatywaliśmy między górami. Najlepszy moment był wtedy, kiedy wyłaniamy się za takiej skarpy, otwiera się taka przestrzeń i po lewej stronie taki jakiś himalajski szczyt pierwszy, po prostu no opad szczeny, ale też jakby spełnienie marzeń. To jest absolutny odjazd, co tu się w ogóle odwala. Pierwszy kontakt z Himalajami zaliczony. No, już widzieliśmy. Teraz jeszcze trzeba się troszkę wokół nich pokręcić, ale to plan na najbliższe parę dni. Także czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. Jest pięknie. Also, I need to try. And then start trekking, yeah? Tu jeszcze fajny rzut na ciekawy bardzo, bardzo krótki i z górki i pod górkę pas startowy w Lukli. Niesamowite. Po prostu niesamowite. Trzeba mieć precyzję, żeby tu lądować. Niebywałe. Mimo że jest dopiero 11, zaczniemy sobie od lunchu. No wszystko jest dzisiaj poprzestawiane, jesteśmy tu dużo wcześniej niż mieliśmy, ale no lunch się przyda, bo śniadanko było biedne, o ile można to w ogóle nazwać czymkolwiek. Zobaczymy, co tu serwują. No i elegancki makaronik z warzywkami, lunczyk.
dobrze nas naładuje, mam nadzieję. Dzisiaj 2-3 godziny treku, także lightowy dzień, ale jakieś paliwo trzeba mieć. No to zaczynamy pierwsze metry naszego treku do Everest Base Camp. Jeszcze można strzelić ostatnie zakupy, jakby ktoś bardzo chciał. Przechodzimy wioską na razie. Dużo zakładów fryzjerskich i oczywiście sklepów dla trekkerów. Można się było spodziewać, chociaż fryzjerów, no nie wiem, niekoniecznie, ale to mi przypomina, że właśnie no przydałby mi się haircutcik. Niesamowite widoki. Tam gdzieś na dole, w sumie na górze ktoś sobie mieszka. Niebywałe. Tym się kręci, na szczęście, zawsze zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Nepalczycy wierzą, że wszystko, co jest zgodne z ruchem wskazówek zegara, jest dobre, jest szczęśliwe. I jak zobaczycie, większość treków jest również skonstruowanych zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Na szczęście. Idziemy dalej. I mamy pierwszy z tych słynnych, wiszących, mocno bujających mostów. Ale uczucie. Jak na dmuchanym zamku. No dobra, zaraz wam pokażę, po co ten mostek jest. Zobaczcie, jak daleko jest w dół. No nie widać, ale uwierzcie mi, to jest mocno w dół. Pod nami płynie, wzdłuż szlaku biegnie rzeka, którą właśnie widzicie na przebitce. Nazywa się Dukkusi, czyli mleczna rzeka Milky River, i ona płynie od Everest Base Campu aż. Także taka ciekawostka. My narzekamy na turystów w Tatrach, w Japonkach, a chłop tutaj w klapkach na Base Camp zapyla w Himalajach. No i tak sobie przemierzamy ten trek bardzo spokojnym, bardzo przyjemnym tempem i już widzimy czerwony dach takiego budynku, który, jak nam przewodnik pan powiedział, oznajmia, że tam zaczyna się wioska, w której będziemy dziś nocować. Pierwszy dzień treku jest dość lightowy, czy lightowy, nie lightowy, bo jest dużo schodzenia paradoksalnie. Nie pniemy się w górę, a schodzimy w dół dzisiaj. A jak wiadomo, każdy, kto po górach troszkę chodził, wie, że schodzenie jest dużo bardziej męczące i takie destrukcyjne dla stawów i dla kolan, ale wynagradzają to absolutnie widoki, które mamy dookoła. Troszkę już widzieliście ich, także myślę, że no zgodzicie się, że jest top, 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 top. No i docieramy do naszej wioseczki. Jest 15:30. Więc nasz trekking trwał około 3,5 godziny z przerwami i resztę popołudnia mamy wolne. Zobaczymy, co tam będziemy sobie wymyślać w tym czasie i w ogóle pokażę wam, w jakich warunkach będziemy spać, bo to jest na pewno też dość ciekawe. Jeśli byście się kiedyś wybierali na taki trek, to czego się spodziewać. Tętno cały czas, relaks, łamane przez rozgrzewka 109. Nic tu się nie dzieje, a my już ostatnie kroki do naszego miejsca dzisiejszego odpoczynku. Oto nasz hotelik na dzisiaj.
Thank you. Nepalski room tour z trekkingu Everest Base Camp. Łóżko i rygiel. Toaleta bardzo nie najgorsza w sumie wygląda. Chociaż nie wiem co ze światłem. Prosto, ale skutecznie. O to chodzi. Teraz czas na nepalską alchemię. Czyli tabletkę do czyszczenia wody. Takie maleństwo wrzuca się na litr wody i po pół godziny nasza woda jest czyściutka, zdatna do picia i zero problemów z brzuszkiem. Dobra, tu jest nasz hotelik. Idziemy zobaczyć teraz w tamtą stronę, koło tych przystojnych jaczków. Zobaczymy co tam jest. Panie Jaku, warto oglądać kanał On The Run na YouTubie? O, dokładnie. Zgadza się. Ogólnie przemyślenie jest takie, że tu nikogo nie ma. Ludzie, przecież tu nikogo nie ma. Straszyli nas, że już kurde się zaczyna wysoki sezon. 2000 osób podobno w basecampie pod Everestem już tam zczajonych. No faktycznie, no mijaliśmy trochę osób na szlaku. Widzieliście zresztą sami, ale bez szału. Tutaj jest mnóstwo tych tea house'ów, które są niby gotowe na gości. No ale generalnie tu nikogo nie ma. Pusto. Gdzie ludzie? Ja wiem, że nasze Bieszczady są najładniejsze. No ale tutaj dałbym mocną 2. Robimy lekki scouting przed tym, co nas czeka jutro. Między innymi będziemy zaczynać od takiego mostu pięknego, a tam zobaczcie jakie górki. Pierwsza nasza kolacyjka na treku i zaczynamy z grubej rury, bo od zupy czosnkowej. U mnie zupka oddaje, a jak Marcinek twoja pomidorowa? Pomidorowa jest ciepła i na tym poprzestańmy. No, ale czosnkowa spoko. Taka nawet dość doprawiona. No i tak jak Marcin mówi, najważniejsze, że grzeje. Tak troszkę daje taki komforcik, bo już za oknem robi się ciemno, chłodno w górach i taka zupka tutaj robi robotę. I jako główne danie takie nepalskie thali, które już widzieliście tutaj w wersji nie dość, że wegetariańskiej, no to jeszcze takiej wysokogórskiej, więc zobaczymy czym się różni, ale wygląda bardzo pożywnie. Szybka wstawka o lekach i suplementach, które tutaj bierzemy, więc przede wszystkim Duramid na chorobę wysokościową. I to zaczęliśmy sobie wieczór przed rozpoczęciem treku i suplementujemy magnez też na skurcze i ogólną regenerację. A po ciężkim dniu Irish Bar w środku himalajskiej wioski na trasie Everest Base Camp. No i pięknie. Himalayan Red, moim napojem. Straszne. I dzień pierwszy naszego treku na Everest Base Camp dobiegł końca. Małe podsumowanie, takie mniej więcej, żebyście wiedzieli, co się działo w liczbach. Mam tutaj małą ściągę z Garmina Marcina. Więc generalnie sam trek to było około 8 km. Dużo zejść, zeszliśmy jakieś 200 metrów sumarycznie, było troszkę w górę, troszkę w dół, ale generalnie więcej było schodzenia dzisiaj, to się na pewno zmieni w najbliższych dniach. W każdym razie te 8 km zajęło nam 3 godziny. Suma kroków na dzisiaj to około 20 000, tak przez cały dzień. Łącznie z tym trekiem i ze wszystkim zrobiliśmy jakieś 20 000. Dość lajtowo. Jutro czeka nas dużo bardziej srogie wyzwanie, dojście do Namche Bazar, czyli takiej, to jest taka himalajska, nie wiem jak to powiedzieć, to jest jak Lidl, to jest jak Lidl na Woodstocku, to jest po prostu Aspen. Jak Aspen. Jaramy się bardzo, zwłaszcza, że spędzimy tam 1,5 dnia, bo jest też tam czas jakby dla nas na aklimatyzację, mimo tych leków co bierzemy i tak dalej, no to wiadomo, trzeba się aklimatyzować i tak dalej, a tam jest idealna miejscowa, żeby to robić. Spróbujemy załapać jeszcze tego 2. dnia aklimatyzacji, żeby się nie nudzić po prostu, bo tu trochę nie ma co robić, wiecie o co chodzi. Nie staramy się nie wisieć na telefonach, gdzieś tam sobie łazimy po okolicy i tak dalej, ale generalnie no co, siedzenie w pokoju i patrzenie na siebie, no to nie jest najlepsze. W tym Namche będzie co robić na pewno,
Mam tam też jeden plan do wykonania, bardzo ciekawy. No i tyle. I tak się skończył dzień pierwszy treku. Już się nie możemy doczekać więcej, bo forma jest i ekscytacja jest i widoki, to wszystko to nas tak po prostu napędza, że to jest koniec, jest bomba. Do jutra.